Hungry dey o. Hungry dey o. APC wan use hungry kill us o. Tinubu wan use hungry kill us o. Tinubu wan use hungry kill us o. My fellow Nigerians, hungry dey kill o. 6 months don be like 6 years. 6 months don be like 6 years. We no see fuel o. We no see food. Bag of rice na how much now? Bag of rice how much? Bag of cement na how much? Bag of garri na how much? Nigerians are suffering and nobody is saying anything. Nigerians are suffering and nobody is doing anything. Hunger dey o. APC government, allow the poor to breathe. We are Nigerians. We have equal rights. We have equal rights. Treat us well. We no get good road. See am. Dem go say dem don do road. Meanwhile, dem dey fly helicopter to go their village. Dem go come out say dem don give us good school, and their children dey school for abroad. Dem go say dem don give us hospital. If dem sick, dem go go abroad. Nigerians are suffering. We are suffering. This is a message to the president. Hunger dey kill Nigerians. Sapa dey kill us. And nobody is saying anything. I will talk because you no talk, you go die. You talk, you go die. Why not talk? Hunger dey. APC, hunger dey. APC, hunger dey. APC, hunger dey. Tinubu, hungry dey kill us. We dey hungry. We dey hungry, APC. Tinubu, we dey hungry. Tinubu, Nigerians are suffering. Tinubu, Nigerians are suffering. Wetin happen? Ordinary 6 months. You never even complete 6 months. You wan kill us of starvation? You dey sick, you go go hospital, you no fit buy medicine. You go chemist, you no go fit buy medicine. Ampiclox, Ampiclox of 1,000 naira. Dem dey sell Ampiclox now, 4,000. Bag of rice of 7,000. Bag of rice now is 75,000. Bag of cement of 1,200. Bag of cement now is 4,900. Where are we going to, Nigerians? I go talk. I must talk. APC has failed us. APC don fail Nigerians. APC has failed. APC has failed. I must talk. I must talk. APC has failed. Tinubu has failed. There is hungry. We are suffering. Nigerians are suffering. And enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. I'm a Nigerian and I'm proud of my country. I am proud of my country. But I'm not proud of those useless leaders that is leading this country, that is misleading this country, making the poor masses to be suffering every day. You go to the hospital, people are dying every day because of hospital card. Nigerians are suffering. I must talk. You talk, you go die. You no talk, you go die. Me, I go talk. I'm a Nigerian. No Nigerian is more Nigerian than any Nigerian. I must talk. We dey suffer o. We dey suffer o. Hunger dey. APC wan kill us o. APC wan kill us o. APC wan kill us o. Hunger dey. We dey suffer. APC wan kill us o. Tinubu wan use hungry kill us. Tinubu wan kill us with hungry o. Tinubu wan kill us o. Sapa wan kill us. Tinubu wan use hungry kill us. 6 months don be like 6 years. 6 months don be like 6 years. Hungry dey. You talk, you die. You no talk, you go die. Me, I go talk. If I die, I die. Nigeria, stand up o. Stand up before it gets too late. Nigerians, stand up before it gets too late. Bag of rice, 75,000. Fuel, seven something. Garri, bag of garri, e dey 25,000. APC wan kill us o. Sapa dey knack everybody, but nobody dey talk. Sapa dey knack everybody, but nobody dey talk. I must talk. End am.